namhlanje 1 March apho ityalike ikhumbula uSaint David i-patron saint of Wales. Ityalike yonke ye-Anglican Church of Southern Africa ikhumbula ngale mini namhlanje le-bishop and missionary yase-Wales eyaphila kwi-6th century. Zibalulekile ke ezi zinto ukuba sizazi nokuba letyalike ihamba ihambe iphelelaphi. Amen. Silapha namhlanje bazalwane bam ngale mini sisachancitha kulo mgomo we-Lent apho sikhumbula nomfuziselo wokuba uYesu ngeli xesha usentlalo iintsuku ezimashumi-4. Amen. Umamele bendicokola naye apha ekuseni namhlanje wathi hayi yona i-Lent ka-2026 yi-Lent manyani. Nezinto ezenzekayo kuyo zichaza ubulenti bazo. Amen. Ndime apha ke bazalwane namhlanje ndizokuthi kuni okunene kona inyanga ithambile uthathaka, kodwa umoya kaThixo unentumakalelo. Nguwo sivusayo imiso ngemiso, nguwo osinika amandla okuma sele engekho, nguye osinika ubulumko bokuthetha sele kungekho nto yakuthetha. Kule vangeli ke ngokuvakaliswa kuYohane Ongcwele, uYesu utyhila imfihlelo kwaye uYesu uyafundisa. Besilapha ngoLwesithathu ekuseni samonelwa ngombane late sisithi icebo likaThixo versus icebo lomuntu. Basikhilela kuThixo nabantu bebekhona ekuseni, abantwana bakaThixo bethethiswa izinto ezinkulu nguThixo. Namhlanje sikwacangcatha kulo mgomo ngoba sibona uNikodimo kule vangeli emveni kokuba engumuntu omkhulu. Sibona uNikodimo emveni kokuba iBhayibhile imchaza ukuba wayengomnye wabantu ababefundile. Sibona uNikodimo ongumuntu okhokela abantu, kodwa ikhona lento angekayifumani ebomini, ngoba sonke kuba khona amaxesha okuphila ecebeni lomuntu, kodwa siqunele kuthinini kugqibela icebo likaThixo. iBhayibhile iyasichazela ukuba uNikodimo lo wayengumphathi elilungu labaFarisi futhi ekwiqela le-religious leaders ezihlahlale zikhondemwe nguYesu kunye noYohane uMbhaptizi ngokuba babengabazenzisi. Ngaba bantu ekuthethwa ngabo kuthiwe, "Oh, unto you Pharisees," izinto madoda ezibona zona zifuna ukubukwa, zinxibe long robes ukuze zizobuliswa ngabantu kwi-marketplaces, ukuze zizobonwa zona ukuba zizinto ezinkulu. Ngabulata kunqothi xa esithi into ezinkulu zasevesti. So aba baFarisi ngabantu bokwenza izinto ezibukwa ngamehlo abantu. Babengabantu bokuba even abahlolokazi babatekse ngaphezu kokuba bebefanele ukuba bayabateksa. So uNikodimo wayekwelo qela linjalo, yayingamaKrestu abaFarisi. Yayingabantu abamaziyo uThixo, kodwa ekumazini kwabo uThixo babesebenzisa izinto ngendlela eza kubhenefitha bona for their own selfish reasons. Uthi kuverse 7 wababizela enguqukweni. Uthi musa ukumangaliswa kukuba ndithe kuwe nimelwe nizalwe ngokutsha. uNikodimo ubona into yoba ukuba ikhe waya emini ebonwa ngabantu kuYesu uza kuba sengxakini futhi ngehlahluthwe nezo sikhundla sokuba ekhokela.
ndibudlilifa ubukumkani bamazulu. Simple answer, uthi uYesu zalwa ngokutsha. Uthi uNikodimo, ndizalwa kanjani kabini? Ndizawubuyela kanjani esuswini sikamama sele ndimdala kangaka? Uthi uYesu, ndiyakuqonda uba awuyiqondi le mfihlelo endithetha ngayo. Oku kuzalwa ngokutsha mna endithetha ngako kukuba uzalwe ngamanzi nangomoya. Hallelujah. Uthi uYesu kuye, ndiyavuma Nikodimo ukuba uyakhonza, kodwa wena uphelele nje ekuyeni etempileni. Ngoku ndizokudlulisa ekungeneni etempileni, ndizokwazisa lowo bakhe babhala ngayo abantu besithi kongaziwayo uThixo. Ngoku mna nditheni? Ndizokunazisa yena. uYesu uzokutyhila imfihlelo yamazulu apha kuNikodimo ethe ndenze ntoni ukuze ndibudlilifa ubukumkani bamazulu. Uthi uYesu, ayisimple le nto, zalwa ngokutsha. Kukuthini ukuzalwa ngokutsha? Very simple. Romans chapter 10 verse 9. Ukholwa ke ngenhliziyo yakho, uvume ke ngomlomo wakho ukuba uYesu wafa wabuya wavuka. Ivelaphi le nto seyichazwa ngolu hlobo? Ivela ekuthini nabantu believed ukuba ukhona uThixo, kodwa did not believe ukuba uYesu uyinkosi. Abebuza yintoni le nto kaYesu? So uthi uYesu apha kuye zalwa ngokutsha. Yile nto esithi nge-Ash Wednesday, krazulani inhliziyo zenu, kungabi zingubo zenu, ngoba abantu it is easy for them ukungathi baguqukile xa bephambi kwabanye abantu. uNikodimo ke wayicinga le nto yenguquko sele sendlini. Siyavana bezalwane bami, wayicinga le nto yenguquko emveni koba bebehleli nabaFarisi bephithotha. Ngeli xesha uNikodimo atyhilekelwayo yinto yenguquko, bahleli phaya beyilaa khabhinethi ke nonmabandla, tata wam bayaqulunqa ukuba baza kumwisa njani uYesu. Indinikeza into ethi le nto, kuyakwazi ukuthi kwintlanganisela yabantu bequlunqa ukukubhukuqa, kanti uThixo uzawusebenzela umntu abemnye atyiwe lilizwi likaThixo sele sekhaya. Uthi uNikodimo entliziyweni yakhe ndiyayiva le nto yoba kuyaqulunqwa, because ukubethelelwa kaYesu emnqamlezweni akuqalanga ngeli xesha sesizawufunda izifundo zoba esiye emnqamlezweni. Kuhleli i-council ngee-councils bekhangela into abanokummangalela ngayo. Nakuleli council kuye kwahlalwa ngabaFarisi bekhangela into because babebona ingathi lo mntu uza kusi-overpower sithi abantu abaphetheyo kule territory. Amen. Bakhona abantu be-territory nasemabandleni. Hallelujah. Zikhona inzalelwane zendawo ethile ekuthi xa ungena wena ungeyonzalelwane yaloo ndawo ungamkeleki. So abaFarisi apha babe-territorial besithi uke samvumela uYesu angene sizawuhluthwa ubukhosi. Hey bazalwane, little did they know ukuba obabo ubukhosi buyaphelelwa, kodwa bukaYesu bumini naphakathi. Umqhoqhela uThixo uNikodimo sesendlini naye sesibe
Sithembeni ngobusuku. Thembeni kube emqoqweni wesu ngobusuku eyozikhangelela impendulo. Ukhangela umuntu ofundileyo. Ukhangela umuntu ozaziyo zonke incwadi religiously. Ukhangela umuntu oyaziyo ifilosofi. Ukhangela umuntu onokuthi xa usiya kuye akuniki doctrine yabaFarisi. Kodwa kwakufuneka kudluliwe kwi-doctrines zelizwe kungenwe engonzini kwindaba ekuthiwa yingcwele yengcwele. Ithini ke le nto? Ithi noba sifunde kangakanani bazalwane bami, siyamdinga Yesu. Hallelujah. Siyamdinga Yesu. Ukuze afundise inhliziyo yakho. Akufundise indlela zikamoya. UNikodimo ke lemibuzo wayenayo, wayebona ukuba akazuphenduleka kakuhle xa ethumela. Remember mosukuthiwa uNikodimo wayengumphathi andithi. So icacile wayenawo amaphakathi. Wayenako ke mosukuthumela ileta kuYesu andithi. Athi ndiyabuza into yoba ndithini ukuze ndikudlile ifa ubukumkani bamazulu. Kodwa wabona into yoba makaziyele ngokwakhe. Bazalwane sana singakhumbula kulele nto ukuba saqhazulela ukhuselo thina. Amen. Ningazokuqapha bazalwane bami sinibeke izandla it is okay kuba ithi iBhayibhile ithandazela nani. Kodwa kufuneka iphile enhlizweni yakho kuba umthandazo wenzayo on your own ueffective futhi uyazakala emazulwini. Ningandilethi babingeleli kodwa asisadingi uyelwa ngababingeleli kwingcwele yengcwele. Now they are going through a lot. Hallelujah. Amanye amaxesha uyenzela into yoba ndithi ndikubeka izandla kanti I am imparting to you what is inside of me. Andithi sanokuza kwisiso ndibeka izandla. Kodwa laa nto ndiyimisayo uYesu waseNazarethe wakunika igunya lokuba ukwazi ukuzibizela kongaziwayo uThixo. Bayakwazi ke abanye abantu nakweli lizwe esiphila kuyo ukwazisa abanye abantu ngendlela ethile. Bayakwazi abantu ukuchazela abantu ngawe mamfenyana as if they were born with you. Bayakwazi abantu ukukunareta bachazela abanye abantu ngawe as if bebekhona endaweni ethile kunye nawe. Ngoba fanasi xa behleli their councils bemchaza uYesu, it's as if babekhona esikalini samahashe kodwa babengekho. Bebenza ngathi bayalazi ibali likaYesu. Yabantu bakhona abantu even in your life abalihambisa ibali ngawe as if they know your story. But they do not even know your story. Bawazi kusuka phi noThixo. Badibana nawe sele usithi umngqusho. Amen. Abakwazi ngela xesha wawusathubisi, awubakwazi ngela xesha wawusaqinqa kwasenzeka ntoni ebomini bakho. Ngoku sebekubona ngathi uthi umngqusho nerayisi bacinga ngathi bayakwazi. Abesenza njalo abantu kuYesu. Ngifuna ukuthi ke kuni icebo lomuntu ukuze ubonakala uba uyaphila anduphelelelisile kuThixo liza kanye nelo cebo elinarethwa ngabanye abantu. Ke wathi umnye umama apha sihlangene ngolwesithathu wathi bakhona abantu abanikwa izibabalo. Bakhona abantu bebekhona ngolwesithathu. Abantu banikwa izibabalo. Kanti esisibabalo sakhe sisibabalo se-distraction. Kanti sisibabalo esi se-jealous. Amen. IBhayibhile umuntu endi uyayihambisa levangeli kuba sanga singabuya mankulelent ka-2026 because uThixo yena siyeza
umoya we-distraction bazalwane, kodwa usinike umoya wokubhilda. Uyabona ke if wenza opposite, sithetha apha sathi because ubunikwe umoya wokwakha ndithi, futhi ubunikwe senze umzekelo ngetwethi ukuba unikwe umoya wokumameleka xa uthetha, uzawumameleka sele uchitha. Because into yakho kukuthini ukumameleka xa uthetha. Naxa uchitha uzawumameleka and kwathiwa useliswe ngale kona yento kamfenyana noshinayo. Kwathiwa iyakwazi ukuqala apha kule kona ithumekeleleke ibandla lonke. Ibandla lonke likholelwe kwinto engeyiyo, ikhona into eyiyo. Kodwa siyabizwa namhlanje uthi uNikodimo ndenze njani ukuze ndibudlilifa ubukumkani bamazulu. Uthi uYesu kuye zalwa ngokutsha. Qonde ukuba uyakumameleka xa uthetha and therefore use ulwimi lwakho ekuthetheni izinto ezakhayo. Why uNikodimo uYesu? Why uNikodimo uYesu ngobusuku? Kuba wayesoyika opeto bakhe. Hallelujah. It's fine. Uba beniqulunqami iya ebusuku bashiye. Amen. Mabadibane nawe ngomso songasabalise lo bali. Mama badibane nawe ngomso selungathethi lonke. Ngoba into endiyithandayo kweli bali likaNikodimo wathi akuqonda. Kuba sele ukhwethwile uyile kuYesu kufuneka uba impilo ingafani noba ubungekani. Uyile ke uNikodimo kuYesu andithi bazalwane wamnika uYesu impendulo emana enazo nendawo ezimphoxa esithi awungomfundisi na. Hallelujah. Uyacaca into yoba nabantu abafundisayo ngamanye amaxesha bafundisa bengafundiselanga. Hallelujah. Masiyeni kuYesu sonke siyocela basifundise ukuze sikwazi ukuya sithini sifundise. Uthi ke ngokulo mbhali apha bazalwane bam emveni kokuNikodimo enelisekile wabuye qonda uba yinkosi le. Amen. Ekumele kuqhutyudwa kuyo yona yodwa. Waguquka wamamela uYesu. Mamela ke ngoku yona nto imnandi apha iyaphinda musikhansili izawuhlala ndithi. Ibuye i-council namacebo okudiliza kwakhona. Ameyedwa uNikodimo this time. Athethe nabo ngomthetho wabo kule council. Abafunda iBhayibhile mzalwane wami. Uyabuza uNikodimo ukuba ingabe emthethweni lo wethu akubhalwanga intoba phambi koba umuntu simmangalele ngento siqala siyokona kuye qala. Hallelujah. Bothuka abantu kuba kesikhuluma ukhona nje nomthetho. Ivelaphi ngokulento ithethwa uNikodimo. Uba uyiqondile lento ndiyithethayo angofunda uJohn chapter 7 verse 50. Uhle nayo ayifunda ngaphezulu. Uthe uNikodimo kubo umthetho wethu uyamgwebana umuntu ungayanga kuye kuqala uqonde into ayenzileyo. Akathi umthetho wamazulu. Amen. Nxa yoba yena ekhile ke bese izinto zaphi zaphezulu. Ubuya ngomthetho wabo ukuba ngumthetho sasewubhalile savumelana ngawo lo kuba alright wonile usifokazi kodwa phambi koba simgwebe asiqali kuye naqala. Ingathi uNikodimo uthi apha ndiyavuma ukuba ndiye ndamfameka ithuba elide ndimane ndizowuhlala kule council kanti I am entertaining rumors. Amen.
Hallelujah. And they turn it into a truth. Siyabizwa ekuseni. I must introspect myself. Nawe introspect yourself. Ngithola ukukholelwayo ngomuntu. Xa sele kufikelele njani yeka ke ngoku. Xa sele ufikelele kwinqanaba lokumqonda uThixo. Xa sele ufikelele kwinqanaba lokumqonda uYesu. Uyakwazi ukummela ezintweni. Hallelujah. Besithi abantu akakho uYesu. Ngoba mina ndimbone ngandenzela into. Nawube ubona uba ingathi akwenzeka into ngoba kuba umqala kodwa ume uthi ndiyamazi lowo endihamba naye. Hallelujah. Siyabizwa namhlanje ukuba sizikhangele ukuba singabameli bakabantu. Kuba uba ungumeli kaYesu, ungumeli ka lencwadi bandla. Funa ukuthi ke kuwe namhlanje nawe abakha bamangaleli. Uyawuthi kubo uYesu ngenye imini othi akanasono. Makathathe lente aqulube kuqala. Because abantu bona akuthi sonke masukakuthi bazalwane we are all good. Xa funa sizikhangela uba ntoni le ukuthi kuye. Nikodimo ke waqonda ukuba lento ayiseyo yalapha. Siyazi into engeyo yalapha bazalwane. Athi umuntu oncediweyo eyethu indaba ayipheleli apha iphelela emakatheni eyethu indaba ayipheleli apha iphelela emakatheni. Asinandaba iphelela apha thina bazalwane. Ile nto singenandaba nabo nabantu who are spreading lies and rumors about us. Ngoba siyazazi ngoba as much as siphila kweli lizwe kodwa asingabo abantwana abelizwe. Lithini izwi likaThixo uthi uYesu xa ethandaza kosa ngithandazela ukuba ubasuse kweli hlabathi eligcwele inkohlakalo kodwa ngithandazela nje ukuba ubagcine. Hallelujah. So ubasawuqalile kulelenti uzivi ngathi unyathele emeveni. Zazi into beyakho indaba ayipheleli apha. Ayo yalapha lento. Uthi verse 5 ukuba umuntu uthe akazalwa ngamanzi nangumoya akanakungena ebukumkanini bukaThixo. That's the only door. Athi uYesu ndimi indlela, ndimi ubomi, ndimi inyaniso. Andithi akakho namnyozayo kubawo engezi ngabo. Bazalwane lisezophathwa nguThixo elilizwe ngokwakhe. Hayi ngoku lisaphethwe ngamamenemene. Amen. Abantu abalalaneli bavuke bengasathendi loo nto. Whether kwi-community, whether kusenkonzweni, whether kuphi ilizwe nje liyagula. Kodwa usezawufika umdala kulensuku azokuthi rule over the nation. Amen. And masamboni baseqalisile sabe simbona. Uba usezawuthi restore us bazalwane. Sithi siphila apha kodwa sibe siqunele kwizinto zaphezulu. Singena
Ingabe uzelwe ngokutsha as you are sitting on these pews. Amen. Kuba kufanele sizalwe ngokutsha bazalwane bami, eso sisipho soba umuntu asifumane kuzoba khona lento okuthiwa si-spiritual revival. Yakumsha bangapha abantu endlini abathi mina ngiyayidinga le spiritual revival. Kuzoba khona a spiritual discernment. Amen. Yazi bazalwana kukho ndimandi ngathi umoya owehlula. Hallelujah. Uthe ithetha nje okweqombo yaqomba. Amen. Awunomoya owehlula awumameli yonke into oyivayo. Hallelujah. Awunomoya owehlula awukholelwa kuyo yonke into ethethwayo. Amen. Ngabe siyalibala ukuba iBhayibheli iyasichazela ukuba xa ubuya unyana womntu kuzoba khona abaprofeti bobuxoki. Sithi baba abaprofeti bobuxoki bafumaneke esitratweni, bafumaneke endlini kaThixo. Hallelujah. Sizokhotiswa apha ukuba xa uthandaza umcela uThixo uthi ba umoya wokwehlula, umoya wokwehlula sele nihlele ebhodrum emsebenzini ubava bekhokha uthi le esithetha ngayo ayikalile yanekhaya. Namhlanje ngizothi ukuthi bazalwane bami njengoNikodimo jika manje sizoba ne-strategic planning sebandla sifundisane how to plan. So ndizothi kuwe namhlanje thatha iplans zakho uzibeke entendeni yesandla sikaThixo. Thatha le meko yendlu yakho ikubangela ungakwazi ukuthandaza kule lento uyibeke phi entendeni yesandla sikaThixo. Nikela yonke into eyeyakho uthi bawo mina ndicela ukuba ndibe yipassenger, be the driver yenqwelo yobomi bami. Yekuthi ube in charge of your life. Wenzela into yoba akwazi ukukugayida. Unakho yena ukukusindisa, unakho ukukuhlangula, unawo amandla okutshintsha impilo, asiguqule isimo sakho. Simo sithi besisibi kakhulu asitshintshe kuba ebomini uhlale khona njalo. Xa selumthemba ke uThixo ukholwa sele esithi phuma elizweni lakowenu. Uthini kwesisifundo sokuqala? Uthi uAbraham makathini? Makaphume. uAbraham akabuzi mibuzo kodwa uthatha ngokuphuma. Ithini lento ukuthi ithi uThixo xa selumthemba intonkalithi uyaphuma even to your comfort zone. Phume ebantwini obathanda gqithi. Hallelujah. Phume ezintweni ozithanda gqithi. Uphume bazalwane uzimele nje nenkosi uYesu. Ze ithi ke esisifundo sesibini nje umgcibelo ukholo lwakhe uAbraham, iobedience yakhe uAbraham yamenza igorha lokholo. Kuba eyona nto ifunekayo apha bazalwane bami ukuthi ekugqibeleni ube ligorha lokholo. Amen. Ungathi sowukholo wakhonza kangaka kanti indaba yakho izakuphelela apha. Nawe ngenye imini ukuze xa kuthethwa ngawe kuthiwe utata wesizwe. Hallelujah. Utata webandla laseSt. John's Church. Xa sithi ke utata I mean everyone. Ngoba uAbraham ekuyihambeni kwakhe lendlela naye wabonwa ekholisekile nguThixo. Zimbini ke ezi zinto. Ukuvuma ukuthi step out of your comfort zone. Ukuvuma ukuba uye kuYesu. Uyochaza kuye ingxelo yobugosa bakho egameni lenkosi Yesu.